Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ziro lino madzulo ano mundilole kuti ine m'bale wanu ndifotokozere ndisadaliyambe phunziro limene tipitirize kuchoka pamene talekezera mmawa. Phunziro limeneli limene tiphunzire chigawo chimenechi likufunika kuti mulimve. Ndiliyambe ndi background pang'ono ya moyo wa ine kuti ndiye ndili ndi kuthekera kwanji kuti ndikhoza kuyamba kutchula zimene ndiyambe kutchulazi. Choyambirira mpingo, inu nonse ndinu mboni ya ine, inunso ndinu mboni ya zofotokoza zanga kwa nthawi yayitali, kwa miyezi ingapo nditabwera ku Chikhristu. Ndakhala ndikufotokoza mbiri yonena kuti munthu une nali ku chipembedzo cha Satana. Nkukhala kwathu ku chipembedzo cha Sataniki ndizoona munthu une ndidalowadi Satanic worship. Tikamanena kuti chipembedzo cha Satana kapena kuti Satanic worship, amen mpingo, timakhala kuti tikufotokozera kuti mpingo mundilola kuti ndikayime uti ndikuzunzika kwambiri. Kapena alipo amene ali ndi umbrella pafupi, umbrella kuti tithe kuwapulula mafuna atakhala mtunzi. Bwere Ndikuvutika, ndimavutika maso amandizunza ndikamayang'ana dzuwa, ndiye likundipweteka kwambiri dzuwa. Amen mpingo, amen. Koma ndeya ya chabwino mungomvesesa ine. Amen. Muyamba kuti koma ndeya mbakiri bebani makosana ine kuti tisamusesanja tipite uko sizikhala bwino, tingogwiritsa ntchito ambulerayi. Amen. Ya bolako pamene. Amen mpingo. Ndili ndi zofotokozera makosana kunena kuti ineyo mukundiona pano ndisanabwere kukhala mkhristu ndikuchokera kaye ku chipembedzo cha Satana. Ndiye zimene ndifune kufotokozazo kuti iniyo muzimvesese. Mukuyeneranso kudziwa kuti tikati Satanic worship ili ndi zigawo zingati. Choyamba ndi chimenechi. Gulu loyamba la Satanic worship lapansi limachoka ku gulu lija mumamva kuti mfiti zotamba za m'mudzi. Tikanena kuti mfiti zotamba za m'mudzi, tikunena aliyense amene amalumikizana ndi Satana kumamuonesa zinthu kapena kumugwiritsa zinthu zimene masana sangakwanise kuzigwiranso. Mwa njira ina, kugulu limeneli kumakhala zakudya zimene anthu amadya ufitiko, koma zakudyazo kukacha mmawa amayenera kumvabe njala, chifukwa ndi zakudya zimene zimadyedwa mofanizira mwa ukaswiri wochoka kumasenga. Kumfiti ndi kumene kuja mumamva kuti munthu wapha munthu nzache pa ufiti, ndi amudya. Timakadya nyama, koma kupita kumanda mukapeza kuti nyama ya munthuyo ilipobe. Mukundimvesayi? Ufiti chimachitika ndi chani? Gulu limene lila ufiti poyamba ndi mtundu wa ziwanda zimene sizimakwanitsa kugwira ntchito
popanda kugwiritsa ntchito zinthu zina zogwirika monga mitengo, zinthu zakufa monga mitembo, kapena malo ozungulira kumene kumayikidwa mitembo, kapena pamene pamaphedwa anthu kwambiri zimakonda kukhala mmapezeka mmalo ngati mmenemu. Ndiye gulu limeneli ndi limene limatchedwanso kuti ndi satanic worship, koma ndi gulu la mfiti, ndi gulu la mfiti, gulu loyambirira. Lili ndi zochitika zake zambiri zimene pakadali panopa sitingasitambasule zonsezo chifukwa ndili ndi ulendo wa kumene ndikupita. Koma mukamamva kuti mfiti ndi chipembedzo china cha satanic worship, koma pamalanki ndi wana kwambiri, chifukwa mutaphera munthu masana anthu amenewa nkuapasa kuti idya ni nyama yapa ya munthu sangadye. Kuti zikumveka zimenezi? Amen. Amenewa kulowa mnyumba wauza kuti ndalama ndiyika ni mthumba, sangakwanise kuyika cha mthumba chifukwa cha zimene zimanyamuka kukagwira ntchitoyo. 75% imakhala chiwanda chenichenicho, demoni weniweniyo. Ndikufuna kutanthauza kuti pa nthawi imene mukunyamuka kapena kusanduka kuti tsopano mugwira ntchito ya ufiti, chigawo chachikulu cha munthu chimatsala. Mukundimva? Mbali yayikulu ya munthu imatsala pomwe mukunyamukirapo. Ndikuti mukatero gawo limenelo limene likutsala limapita ndi theka kapena kota ya munthu kuyenda limodzi ndi chiwanda chija. Nawo mukudziwa nonse kuti ziwanda ndi mzimu, ndiye mzimu sadya. Kodi mukundimva ere? Amen. Chifukwa cha chimenechi kumene akupitako ngakhala atatenga chifanizo cha mtembocho nkuchiyika, ndiye kuti ngati ndikudya achidya muchifanizonso cha uzimu sadya chenichenicho. Gulu loyamba la chipembedzo cha Satana akabwerera kumeneko, gawo limene linapita limodzi ndi chiwanda limabwerera kwa munthu uja, ndikukhala munthu mmene ndililimu, musiyana pamenepo, wina kwache wina kwache, mpaka tsiku liso lina limene mudzafunenso kuyenda limodzi mu gawo limeneli. Koma gawo limeneli lotchedwa kuti afiti ndilovuta kwambiri, chifukwa ufitiku kuli ziwanda zimene ndi ma silent killer. Mbali yayikulu ya nsembe zimene ziwanda za ufiti zimalandira ndi imfa ya munthu, ndiye zimalimbikitsa kwambiri kupha m'masenga, kupha wanthu kwambiri. Mukasonkhana ndi kulira, phwando la ziwandazi limasangalatsidwa kwambiri ndi mfuwu wakulira kwa wanthu, kunyinyirika, kuluza kumene iweyo waluza munthu kumagwira ntchito kwambiri ndi gulu limeneli loyambirira limene timalitcha kuti mfiti. Limatha kugwira ntchito limodzi ndi akuluakulu, amisinkhu, komanso wana ang'onoang'ono. Koma kwambiri zochitika zawo zimakhala zoyeserera, sizimakhala zenizeni zogwirika. Gulu loyamba ndi limeneli. Ineyo nakhalako kaye gulu limeneli pa ulendo wanga wopita kukwera kuti ndikhale wa Satani. Tamverani, mukachoka gulu limeneli mumapeza tsopano gulu lina la chipembedzo cha Satana. Mumasiyana choyamba ndi gulu loyambali munjira iyi. Gulu loyambali limakhala mamembala mmudzi komanso m'mipingo ndi m'magawo osiyanasiyana, mumatha kumapita nawo.
muli pa ufiti. Gulu tsopano ili lapamwambali limeneli maziko ake limayenda pamodzi ndi sosho ya dziko lapansi, chitukuko cha dziko lapansi mmene chikuyendera. Lidachoka pa levo ya ufiti yoyamba idayikizidwa ku anthu amene ali opanda chilichonse mmutu, amene knowledge ya chiphunziro chilichonse mmutu mwawo mulibe. Mwa njira ina amatsata awamba. Choncho mamembala ambiri aufiti ndi anthu amene tingatenge kuti ni mabulutu osaphunzira, anthu awamba. Mchaka nkhani zokhuza ufiti zimamanga maziko kwambiri ku anthu osauka kumudzi. Kamukundimva? Pamene gulu lina ali tsopano, mkulu wina Douglas Otieno, ameneyi wakalekale mu mbiri ya dziko la Scotland ndi Scottish, chifukwa ufiti wapansi udawutchulawu ndi wokwalerapo onsewu kumene udachoka ndi ku Scotland. Kodi mukundimva makosana? Amen. Ndiye Douglas G. Otieno ndi amene tsopano adayamba kusonkhanisa anzace ozindikirapo kuti ayambe kupanga kachipembedzo ka sataniki worship kamene kadzikumana masana mopanda kusanduka, koma munthu weniyo akumaneni munthu nzace, ndiye moyambe kukambirana za satana kuti muchita bwanji machitidwe a ntchito za satana. Ndiye kuti kagulu kameneka tsopano kamakumana ngati kalabu. Atasonkhanisa ameneyu, mfumu yoyamba inali Margaret James, amene anali wamkazi ndi amene adasankhidwa ngati queen wa satanic worship, imene tsopano imapembeza satana masana dzuwa likuswacha mtengo. Tamvera, kumene adayamba kumapanga mapemphero omupempha kuti satana azipezeka pakati pawo. Ndiye satanayo adayamba kuchita apiye pakati pakagulu kaja, kumabwera kumadzaonekera mwazizindikiro chabe, osati kumuona ndi maso, koma mwina kumva saundi, mwina kumva mphamvu ina yake yakuti satana ali pachani pakati pawo. Ziwanda zili pakati pathu. Chidayamba chipembedzo cha satana munjira imeneyi. Kumeneku amayamba tsopano kugwiranso ntchito ya satanayi mopyola muyezo, kuti tsopano zimene gulu loyamba la ufiti limaziyerekezera awawa ayambe kupanga zenizeni. Ndiye practice yoyamba inali kupezeka pakati pa munthu, koma muchithunzi china utasanduka. Ndikufuna masanawo ndikakakhala pamalopo ndikaoneka mtundu wina. Ndiye masenga woyamba agulu la sataniki limeneli losonkhana nkumaoneka ndi maso anali kusinthika kwa wanthu. Munyengo imeneyi adayamba kuzisintha kaye kuchokera kumavalidwe. Kenako adayamba kusonkhanisa mitundu ya zakudya, ndi adayamba kunena kuti tiyambe kudya wanthu, chifukwa nyama imene anzathu aufiti wa levo yoyamba amadya, amati timadya cha munthu. Ndiye tiyambe kudya munthu weniyo, ndiye anayamba kudya cha munthu. Levo imeneyinso simakhala kuti yafika pa mapeto pokumana ndi satana weniweni.
chifukwa olowaso gulu limeneli amakhalanso anthu wokhala mamembala kumakampani, kumachalichi ndi kumadera osiyanasiyana. Anthu akuti likakwana Sande apita kumachalichi kwawo, koma likakwana siku lokumana akatani akakumana. Gulu la sataniki ndi zaka zoyamba pamene limapita likakulabe, ndi pamene sopano kumabwera mafaunda ena amene adazachita discover kuti tikhale sopano ndi gulu limene lizitchedwa kuti Illuminati, mgwirizano wa anthu olumikizana pakupembeza Satana, koma ngati bungwe loyenda ku dziko lapansi. Tiwapemphe wanthu ofuna amene atopa kulambira Mulungu abwera adzalemekeze Satana pamodzi nafe. Koma ifeyo amene tizitchedwa ma Illuminati tipemphe chithandizo kwa Satana weniweniyo. Ndiye pali gulu limenelo limene sopano ndi satanic worship, koma limatchedwa kuti Illuminati. Kamukundimva? Amen. Ukasiriwu unayamba kumapitirira, sopano kudayamba kubuka mabungwe, nthambi za wanthu olemekeza Satana. Chimenechi chinalinso ngati chiyambi cha kukhazikika kokwanira bwino kwa boma la Satana, limene Satanayo adali kuona pulani yakutsogolo kumapeto a nthawi, kunena lero limene tayamba kufika, kuti kudzakhala ulamuliro wokhazikika wa ine Satana. Ndiye ndiyambe kuyikira tu wanthu, ndiye mabungwe oyendesa dziko lapansi anayamba kubadwa. Ndiye mu mabungwe amenewa, mabungwewa amapangidwa kuchokera ku wanthu nomwenu amene mulipo ku dziko lachani lapansi. Koma mabungwe amenewa Illuminati mubweranso ku bungwe lina limenenso limagwira ntchito limodzi ndi chipembedzo cha Satana chomwecho. Nawonso mabungwe onsewa mukapeza kuti alipo ku dziko lapansi, koma ntchito imene amagwira ndiyokweza benda Satana imweyo. Ndiye kuti kuchokera pa musipa kudzabwera mbungwe la Illuminati, onsewa mukapeza kuti ndi ma satanic worshiper amene amagwira ntchito za Satana moonekera kapena mobisa, koma adayamba tsopano kukhazikitsa zinthu ku dziko lapansi zimene inuyo ndi ine timazigwirisa sochani ntchito, kuziyamba kutenga kuti zikhale zawo, ngati kukwaniritsa kuti Mulungu wa nthawi ya pansi pano mdierekezi ndiye mfumu yawo. Iyeyo ndikumalamulira bomali m'matupi a wanthu ku nthaka imene tikukhalayi. Kodi zikumveka izi? Amen. Na mukamapita mukakwera kutchula za mabungwe a chipembedzo cha Satanawo, sopano muzapeza kuti pakati pa bungwe ili nalitchula la pakatili kapena levo ya pakatili ndi mmene mupeze mabungwe ambiri tatchula kanthawi kena. Kodi mukundimva? Koma mabungwe amenewa a Illuminati, kuli ena amawatcha kuti ma Sicilian mafia, ena amawatcha kuti ma Jesuiti. Kodi zikumveka zimene? Ndiye kuli gulu la anzawo ama Illuminati limene limatchedwa kuti ma Freemasons. Onsewa ali mu gulu limene limapanga satanic worship ku dziko lapansi, koma kuma department osiyanasiyana.
tamvera, magulu amenewa amakhala mamembalanso mzipembezo ndi makampani akudziko lapansi. Kodi mukundimva mpingo? Koma gawo lomalisa la satanic worship limeneli ndi limene sopano limapezeka ku temple, satanic worship temple, satanic temple, kapena kuti chalichi chenicheni cha satana chilinso ku dziko lapansi. Chimenechi sopano chimayamba kutenga mamembala kuchokera mu pansi datchula paja ndi gulu lachiwiri, ndiye mumakwera kukapanga sopano gulu limene simukhalanso membala pa chalichi chilichonse, mumangopembeza satana yekha. Kumeneko samamulola munthu kuti akakhale membala ku chalichi china. Ayi, likakwana lachiwiri ndi lachinayi mumanyamuka ulendo ku satanic temple. Kodi zikumveka? Mukakhala mkachisi, azimayi mukhala uku, azibambo uku. Lero olalikira ndani? Twaibu Ahmadu Hamidi. Mulalikira ndinda ndi uvundukula satanic bible. Mapemphero oyamba muyamba kutchula ziwalo za munthu wa mamuna, ndiye kuti mukuziyerekezera kuti mukutukana Mulungu. Kodi zikumveka? Ndiye munyoze mukatha muitane kajamati kandani ndiye muzitchula Yesu. Aha, amene nayenya ndi amene Yesu muntaniso munyoze. Mukatero choncho mubwera gawo lina amaticha mzimu munyoze mwatha. Ntchito yanu ndi kunyoza, kutukana ndi kusachitira ulemu Mulungu. Kumeneko samalola kuti ayi ndiyamba takhala kaye membala kuchalichi chakuti ndiye ukalowa kumeneko. Ayi, amalola okhaokha amene mumampembeza satanayo basi. Azikumveka kaya? Now, tempo imeneyo ndayitchula ndi imene ine ndayima pano ndikuchokerako. Ameni mpingo? Amen. Amene mukungobwera mundimvesa zikuchitika panozi. Ameni. Amen. Ndikatere masowa ndiye kuti ndizilalikira chosizina dzuwa. Mukundimva kodi? Musaone ngati ni ulemu uwayi ndikubisala chani? Pepani makosana. Chifukwa mungayambe kuti mpaka bodyguard tonyamula uje. Ameni. Amen. Ndikumveka hai? Amen. Ndakana kuti titembenuze ngakhale kunthunziko tichedwa. Ameni. Amen. Ndikuluma mandimvesa uko ndi. Amen. Ine nkapala ndithu munthu wamba mundioneramo. Sindisoweka munthu wandifunda cha. Koma tikukana kuchedwa ndi angoti ndingogwiriza cha. Kuti ndizipherako m'maso dzuwa kamamva kaya. Ameni. Ameni. Chabwino chifukwa pabwera ena pano amayenda limodzi ndi maprofeti. Chikhalidwe chawo nchiti nchimenechi chofundika cha kulibe dzuwa. Ameni. Amen. Ndiye ine mukundionani okondedwa ndikuchokera ku bungwe lomalisa la satanic worship mmene timapembesa chani chokha? Satana yekha. Ndipo pakamwapa simumatchula dzina la Mulungu polilemekeza. Ayi, koma ngati mukusanthula chinthu china ndiye chimene mukusanthulacho chikutchula ndiye mumatha kutchula kuti oho paja Mulungu anthu awa amaticha, paja Yesu amaticha. Mukuntchula kuti muchite china chake osati kuntchula ngati kunta kumulemekeza. Ndikumene ine ndikutaniko ndikuchokako. Somono tamvera kumeneku uku tikuchokera ndikumene Satana amasankhako ena mwa anthu malinga ndi luso limene ali nalo ndi chisomo chimene alandira kuchoka kwa Satana.
amatha kupezako anthu amene amatha kukumanako naye. Satanayo kazikumveka kulankhulana ndi Satana nkumuona mchilengedwe chake kuti wabwerayi ndi Satana. Zifanifani zosiyanasiyana ziwiri muchifanizo cha Lucifer. Kodi mukundimva? Akabwera ngati Lucifer ndiye kuti abwera wokongola kwambiri, ngelo cha iye wamiya wakuti kuyang'ana inu mudziwa kuti koma chabwerachi nchinthu chokongola, ndiye kuti wabwera ngati Lucifer. Ameni. Koma akabwera ngati diabulosi ndi abwera muchionekedwe chotani sopano chonyasa chija amamujambula nacho anthu pongomuyerekezera. Kodi zikumveka? Ndiye ine ndakumanapo naye kawiri kapena katatu, koma ndingakatchule kawiri chifukwa maonekedwe awiri onsewa adaonekerapo kwa ine kumpenya ni maso angawa. Mungaonekedwe kangatika? Kawirika. Kodi zikumveka izi? Pamene kaonekedwe kachitatu kamene kadati Zemba sadaoneke kanthu chifukwa chidangooneka ngati chimpukutu. Siku lina tili ku Canada ku Toronto ngati chimpukutu chabe, sichidakhalise ndiye chidanyamuka nkumataniso nkumapitasi. Koma katatuka kawirika ndi kamene adaonekera ngati Lucifer, ngati diabu, ngati chisatana adi ndiye malo okumana naye ndawirinso. Malo amodzi odziwika bwino ndi ku Vatican, ku Rome, ku chipembedzo cha Katolika, ku St. Peter's Square kumene kuli malo otchedwa Secret Archive, kumene kumakhala buku lotchedwa Grand Grimoire. Kodi mukundimva? Ndi kumene ndakakumana naye. Ndiye kumene ndakakumana ndiyeyu ali mchionekedwe chake. Kunabweranso wina wotchedwa Beliali maonekedwe ache. Ndiye kunabwera ayaya ena amazitcha kuti Satana che. Kodi zikumveka? Iwowa adabwera mofanana exactly ndi mmene chidalembera chivumbuluso chapter number 17. Amen mpingo. Kuyambira verse yake number 3 ngati sindikulakwisa, ngati si 1 kubwera mmusi. Amen. Chiwonekedwe chimenechi pamwambapa akubwera kwa ine anabwera atakhala pamwamba pa chirombo. Atachoka Lucifer, atachoka Satana che, atachoka Belial, adasala ayayawa, atanyamula chikhocha cha mdzanja. Amen. Chinthu chimene tikunenachi si maloto ayi, koma kuona ndi maso. Ana alisoma sana. Kodi zikumveka? Ndi maso. Mukapita ku Vatican, ku St. Peter's Square, mukapita department ya museum. Kodi mukundimva? Mukapemphe kuti tidziona buku la alendo, mukandipeza signature yanga ili muti, ili mmenemo kuti zoona danakhalapo mulendo kuno. Ndiye kumene ndalo wako, kumene ndinkakakumana ndi papa wakuda kundipasa okay kuti oye lowani muwerenge Grand Grimoire, ndi kumene ndaona mzimayi wotchedwa Satana che. Kodi zikumveka izi? Na zimene ndikufotokozazi ndiye umboni wanga wakuzindikira kwanga kwa zimene zimachitika kuseli kwa dziko lapansi, kuti mmene mumalionera dzikomu si mmene likuyendera. Dziko likuyenda mtundu wina, mmene inu mukuganizira si mmene zinthu zilili. Tamvera, mmene anthu tikupembezera kumapembeza mdziko lapansi lino, timaganiza kuti tikupembeza Mulungu, si mmene dziko lilili. Kodi mukundimva? Zimene mumaona si zimene achainyaka amatanthauza kuseli. Ameni. Zipembezo machalichi mukuwaonawa, zimene iwowa amakuonesani si zimene zili kuja kuseliko kuli zina zoposera zimene inu
mumaona ndiganiza kuti mulungu wakumwamba ndi wachifundo, chifukwa mawu ake akuti zinsinsi za Yehova koma zovumbuluka ndi za ana a anthu. Kodi zikumveka izi? Ndi chifukwa chake pakuti chinsinsi cha Yehova sizikadatheka kuti masatanisti tonse amene tidatuluka mchipembedzo cha Satana tife wena tikhale ndi moyo tiyambe taulula kaye zakusalizo kuti wakhala mzipembedzo mukungolondola muyambe kumva zinsinsi kuti munthu apembeze Satana. Kodi zikumveka izi? Pamenepa ndi pamene ndidadziwira kuti tili ndi maprofeta achinyengo abodza ku dziko lapansi. Kodi zikumveka izi? Ndi chifukwa chani tsopano Satana anayambanso kutenga zizindikiro ngati mitanda, malogo ndi zina kutipachikanazo m'machalichi. Chinsinsi chili kuseri kwa mitandayo. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni. Ameni. So ino ana Mulungu simuzachoka dziko lapansi muli pa mdima. Tsiku lina kudabwera mulendo kukhomo kwa Abrahamu, akuyenda Abrahamu anangopirira akuperekeza mulendo ndi angelo akukambirana kuti kodi tingamayende naye uyu pa ulendo uwu mpaka tisiyane wosamuululira? Zitheka ngati? Wokondedwa musadandaule, na mpingo wa Mulungu sitifikira mpaka na Yesu kubwera wosaulula, sizitheka ayi. Kodi zikumveka izi? Soma kosana tamverani, Mulungu wachikondi chosatha ndi amene watenga inu ndine kutifikitsa pano kutiululira zina mwazobisika kote kuti tikamafotokoza sikungozivula kwa ine ayi, koma Mulungu kodi ayenda nanu wosakuululirani inuyo. Mukufunika inu mudziwe. Ameni mpingo. Kotero kuti ndi nkhawa yanga chabe kuti mmene mulendo wabwera ku mpingo kuti akayende ndi mpingo akumaulula zochitika, eni ulendono mwayamba kudana nazo. Ayi atisamve ziti anza boza atisamve zimenezo. Wokondedwa siboza ayi. Ameni mpingo. Amen. Ndikuwuzeni makosana ndimauza mayena zulo ngati pali chiyeso number 1 chimene ngakhale ndekha ndimadziwa kuti koma pamenepa munthu nenkatundu pandekha chikhulupiriro changa nchachikulu pamaso pa Mulungu. Palibe chinthu chimene ndimadzitama nacho ngati kuti mmene ndimayitanidwa ndi Mulungu, mmene ndimatembenuka mtima ndili ndi makobiri makosana kusiya ndalama ndikumalowera ku mphawi waya mwadala, kusiya mtendere ndikulowera ku mavuto. Pakufunika mupereke credit, sizophweka. Kodi mukundimva? Kutsika mgalimoto wasati kuti galimoto ndiyoyipa, koma kuti magalimoto ogula ndi ndalama za magazi. Kodi mukundimva? Manyumba omanga ndi ndalama zacha, ndege zokwera ndi ndalama zacha. Nkunena kuti ayi zisale ndalama ndikulowa mphawi, ndikulolera kuti wana wokulira pa mtendere ayambe kulowa mphawi mpaka kukagoneka pansi ndikukayamba kuafunda maneti mabulangete kusowa. Kwa ine ndimatambuye zikomo. Kodi zikumveka zimene zimakosana? Tamverani. Kodi inu sibambo pali chinthu chokoma dziko lapansi ngati mzimayi? Pakuti mzimayi chinthu chabwino chimaposa ndalama. Kodi ndikunama ine? Mnena azibambo tazivomera na mambo. Ndinambise kuti zili bwino bwino. Tamverani wokondedwa. Koma mkati mwa makobiri ndalama zidatugulira asungwana wokongola, koma kwasiya amenewo popanda chifukwa makobiri ali phamwamwa mtendere ulipo ni kwasiya. Musaisa cha masewera Mulungu ankafuna ine. Amen. Kodi zikumveka izi? Chifukwa chake okondedwa
musamaziyese zopheka zimenezi. Munthu wina akamati kadakali kusatani masewera tamverani ndikuze mukalowa kuchipembedzo chimenechi levulo imene ndikuyinena yomalizayi nonse kumeneko mumakhala pa membala a MTC mumuti kadi number 1616. Kodi mukundimva? Imene ndi akauntiso imene yoyo 1616 yo ndi akaunti namba ya papa wopuma uja wadzana Yohane Paulo. Mwakumbukira ine? Kodi zikumveka? Mukakayang'ana mukapeza kuti akaunti yake ndi iti? Inali imene imagwirabe ntchito mpaka liti? Sisintha. Apapa alipo lero akaunti namba yawo ndi itiso 16 ya 16 mumuti kadi. Ndiye amakupasani makadi, ndiye akaunti imeneyo kumalowa ndalama ani non deposit. Kodi mukundimva? Kwakuti wakhala kunyumba kuja kuzinga 2,800 US dollar ngwingwingwi 300 yeni ngingingii 45 euro ngengenge likamalowa ndiye tidafika pakhomo kuti tizidya pakhomopo sikuja limodzi. Kuphika pakhomo timaphika cha chifukwa pamanje tikadya kukapita hotelo, pachiwiri Lilongwe hotelo, pachitatu chakuti. Kodi ndalama zadiyanda titani nazo? Kodi zikumveka? Amen. Nkuti sitiyenda ndiye timakapereka mmenemo amachita kutitengera zakudya nkumazatipasa kuja kunyumba chifukwa kuti ndalama zinalibe kopita makosana. Koma kutembenuka kusiya mtendere umenewo ndi kupita kwa Mulungu mukuchedweranja mphawi ngati kuti mukhala kuti mwasiya cha pakuti zimene muli nazo nzochepa ndi zimene ndinali nazo ine. Koma tamverani, ngati nzanu ndapanga chisankho chosiya zonsezo musazichedwese mkuyimbalira matumba atatu achimanga ncha Yesu ndiye thandizo lako. Musachedwe ndi mtendere wangopita. Siku lake linali limodzi limene ndinadziwa kuti mtendere usija sintendere. Kodi zikumveka izi? Amen. Tanyamuka pa Isilamu abadi takwera ndege nanenaponso nkhani imene pampando ndakhala ndikamwana tiuyende ulendo kungonyamuka ndege pang'ono akulengeza kuti ndege iyi kawiri osayikhoza kuta kugwa chifukwa phiko chakuti lasiya kugwira kwakekwa lasiya kugwira ntchito. Kodi zikumveka izi? Ameni. Ndiye akalengeza uthenga umenewo mu ndege aliyense chimene amaona ndija imfa. Ine ndikunena kuti anthu ambiri amene amachita ngozi pa sitima ndi pa ndege mwina akhoza kukhala ndi mwayi wopulumuka chifukwa mpata waukulu wolapa umakhala ulipo. Mukundimva? Ndege si galimoto, ndi galimoto yokha imene yatenga ambiri osalapa. Zikumveka? Chifukwa galimoto ndi maseconds mwini pere wapita. Koma ndege amalengeza tasungwa natija. Welcome customer 16 14 20 kuviko limeneli lasiya kuta malingana ndizo fotokoza za kaputeni ndawiri yonse toki linalo likasiya tigwa ndakamabisa kodi ama ndina ndiye umadziwa kuti apapa changa bya. Kodi zikumveka izi? Makosana kuda ali kuyimirira kugwira mpando umodzi kuzuka
ndiye mukorido munali interchanging ampando uwo kumapita kuno sitairo imene ije mukuiziwa ija antiye mundekeji kusokonekera kaya mati kuchani kwina kuja kumwamba kuja kwawadula kuja mati kuja first class inapita ku low class yovuta wakondedwa moyo mukusabera nawo ndi chinthu cha mtengo wapatali ndiwo pamene mukuyang'anizana ndi imfa moyo umalengeza kuti kuli mayiko awiri gahena kwa maso paradizo nomata musalalikidwe koma pamene moyo ukutuluka umakuusa kolowera kungati kuwiri mantha anandigwira njenjenje kama nakeneka kuti kodi akulu mukupita kuti nanga mukuchokera kuti kodi sikumveka ichi siku limenelo ndinadziwa kuti ufulu umene anthu timaukakamira ndi wopandacha wopanda ntchito soma kosana levo yapamwamba imeneyi kuchigawo chimenecho chomaliza chimene mumatumikira satana nkumapenyana naye satanachi kodi mwandimva kudziko lapansi lino gulu limenelo lidayika oyang'anira amenewo oyang'anirawo ndi amene akuyendesa dziko lonse lacha lapansi tsopano mundimvese ndipo mumve ichi satana ali ndi ziwanda zake sizioneka ndicha kodi zikumveka ichi koma satana ali ndi boma lake ku dziko limene limaoneka ndicha mmene mukumva zakuti new world order kukufuna kuti kuchitike kaphatikiza waziwanda ndi anthu tsopano ayambe kuyendesa dziko lacha lapansi amen ndiye pa chikonzekero chofuna kuyendesa dziko lapansi adasankha mulungu wochoka mu anthu amene adammeresa ku chipembedzo ndiye omerayi adamera ku chipembedzo cha chikatolika amene adayikako mpando wa chipapa ndiye mulungu wooneka kuti anthu onse ampembeze uti ngati chifaniziro cha mpando wacha wa satana kapena wogwirizira mpando wa satana ku dziko adasankha mpando wa chipapa now tamvera chimene ndikunenachi si chiphunzitso cha Seventh Day Adventist koma ndikunena umboni chifukwa ndikuchokera ku sataniki ndiye ndikukuwuzani ndi mmene sataniki imaonera ku dziko imaona kuti mpando umene satana adzakhalire adasungiza ku Vatikani kodi zikumveka izi mukawerenga Moza Dogma 1620 ikuwuzani ziti zomwezo kodi mukundimva mukawerenga Grand Grimoire page number 19 ikuwuzani ziti zomwezo kodi zikumveka zimenezi now chithunzithunzi chakuti mpando wa upapa ndi pamene satana amadalirapo musamaganiza kuti ndi chiphunzitso cha Seventh Day chokha koma ifenso amene tikutuluka ku sataniki zimene sitinkazidziwa kuti ndizoona umboni wake ndi umene ndakauona ndi maso nditapita ku St. Peter's Square kulikulu la chipembedzo cha katolika pa mchombo penipeni kumeneko satana anabwera kudzaonekera ndicha ndi maso amen mpingo tsopano tamvera imeneyi ndi background yanga kanthawi kasala kumapetoka tsopano ndinene chimene ndimafuna kuti ndikuphunzitseni amen mpingo kotera kuti ndikayamba kutchula mabungwe amene akuyendesa dziko lapansi sindikutchula chifukwa cha sukulu chokhayi kodi mukundimva koma chifukwa chakuti ufiti wanga usataniki wanga munthu nendakwera kwambiri kupita pamwamba satana ankandidalira ndi adachiyesa chamwayi kundiyesa nawo membala wa chipembedzo cha satana
ameni mpingo. Kodi mukundimva? Kodi mukundimva? Ndiye simene ndinene pano siza sukulu ayi. Kodi sikumveka isi? Amen. Munapita ku sukulu imene pang'ono mukuziona zolemba mwaziwa zolemba ine mungawereka. Sukulu ndiyovuta mbali wangu. Amen. Kodi mukundimva? Sukulu ndiyovuta. Ameni. Ganga ndilophera chichewa kuchika bwino ndiye ndingakwanisa chizungu. Ngoyena ayi anyamata sukulu amenewa akupita nana mizawa anthu iyayi tamverani makosana. Kunja kuno Satana aliko alisoni mabungwe yake. Ndi chifukwa chake anamu tikufunika kulemekeza kwambiri ndipo tiope Mulungu ola limene lasalali. Chifukwa nthawi ya chiweruzo yasala paja pang'ono kuti ikabwere. Ameni mpingo. So tamvera. Satana mjerekezi amene tinkamutumikira iyeyo ndiye mfumu ya ufumu wa dziko lapansi, komanso yemweyo ndiye presidenti wa New World Order wa dziko limene likutaniri likubwera limene tidayamba kulowa pa 1 Novemba chaka chatha. Presidenti wake ndi Satana. Ndiye iyeyo ali ndi kabineti makosana ino amene mumapanga zowerenga zakumvaimva. Magulu amene ndiwatchule pamenepa amadziwika ndi kuti secret society kapena kuti pompo basi. Ameni mpingo. Kapena kuti magulu opembeza Satana achinsinsi. Kodi mukundimva mpingo? Now Satana ameneyu masiku amene timantumikira adasankha magulu. Ndiye dziko lapansi lino ndilogawika muzigawo 10. Ameni mpingo. Kodi zikumveka izedi? Ndiye muzigawo 10 Satana anagawanso magulu angati 10 amene amayendesa dziko lapansi. Mundimve. Dziko mwaponda mwakhalirali lili ndiweni waka amene amayendetsa. World Bank ili ndiyeni yake. Kodi mukundimva? United Nations ili ndija eni yake. Nthambi zawo WHO, FAO, kayachani ali ndija eni yake. Amenewo ndamene akamapanga mamitingi awo samapanga poyera. Ameni. Kodi mukundimva? Na ndikufotokozera kuyambira zana dzulo kuti posachedwa tikulowa mu ndalama ja imodzi. Ndiye malingana ndikafukufuku wa chipembedzo cha Satana. Kodi mukundimva? Ma-website lachinayi adalengeza kuti kukhala msonkhano wasogoleri ku Switzerland uchitika wiki ya mawa kuyambira lachiwiri. Kodi mukundimva? Mwazizizi kodi chakwera alipo lero? Wapitaku mukampeza kusitadiko lero akuitanisa mapresidenti a dziko pamene IMF ikubalalika kukayamba kupanga kukasainisa magavana za ndalama ya nyuwani. Mapresidenti apita akakumane chifukwa papa omaliza ndamene alipo leroyi akudwala. Posachedwa dziko muliona likusintha chipitiko liro. Posachedwa sikali musasewere. Amene magwira Yesu gwirani Yesu chimosimosi. Amene simunagwira mumugwire. Zinthu zisintha koma mwakomedwa kwambiri. Mkonono mpaka liti? Mulungu akufulireni mpaka liti? Zinthu makosana zikupita kwa vuta anyamuka mazizisi. Kodi zikumveka hizi? Kodi zikumveka hizi? Ndiye mumbiri ya dziko
mumbiri nso ya maiko kakhala koyamba dziko lapansi la Malawi kuchoka wonse vice ndija chifukwa nayenso ameneyi ndi ndikabungwe kena pano tamverani ndi kabungwe kena pano kabungwe kameneka akukatcha kuti liseiko kamene kamathandiza ndi kupereka mphamvu zapang'ono kuma vice president nakonso kali ndiso kambirana ku Milani ku Italy posachedwa ndiye ulendo kumene usalengeza ayenza chinunu kutanga kupaseni mantha dziko lili thangenenge munafunsa anyamata aja tiya kumwera mchipande lasausa dziko sisili chimosimosi kodi mukundimva makosana ndiye inu mukangokhala phee pano muyanganisa kuti sinthu sili bwinobwino asipembeso nkumati ayiyayi okunama amene iyayi makosana tenti kwesema aso dziko silili bwino ano ameni mpingo kodi mukundimva pa koma ndisadayambe kuatchula mabungwe amenewa mundilole ndifundukule Yobo chapter 41 verse yaka number 12 ndi 14 ameni mpingo pasopo makosana dziko silili chimosimosi wotsogolera akida peng'eneng'e kulibe chabwino chifukwa tikupita ku new world order na Yesu papa akupita kotula pansi mwaimfa kodi zikumveka izi ulosi wolembedwa ndi Matthew T. Henry masiku apitawo 33 degrees satanist akunena kuti makosana awiri amene amayimira chipembedzo cha Mormons zaka 15 zapitazo chipembedzo cha Mormons chidasintha papa achipembedzocho adayika kwa anthu akuda kodi mukundimva na ngati saini yakukumana pakati pa dongo ndi chitsulo cha masomphenya akumapazi acha amasomphenya fano limene Daniel adalida anaona iwowa alipanga signify ndi anabwera papa akudawa munamuona papa akuda akuakisa kukisa cha munaona ndi anthu amadabwa kuti kodi papa akupyopyona mapazi anthu akuda nchani tamverani okondedwa atayang'ana kumusi kunali kusakanizana dongo ndi chitsulo kodi zikumveka izi Amen. ndi asaitana chakwera nimesa ndi dongo madongo onse aitanidwa ulendo kucha kusisirana kodi mukundimva makosana kotera kuti tiyembekezere kusintha kwa sinthiratu kupita ku chipembedzo chenicheni cha Satana ndipo mpando wa upapa posachedwa atiukira mwini wache Satana kuzayendesa cha mupanidwa ndiye ngati sitikhalabe pa Ambuye ndithu ambiri tilephera kulowa mu ufumu wa Mulungu pakufunika kudzipereka utoto moyo uoneke tsopano chifukwa tsopano zinthu zikupita kosintha walipeza kodi vesi tiye mbale wangu Yobu chapter 41 verse number 13 ndani azasendeza chovala chake chakunja adzalowa ndani ku mizere iwiri ya mano ake mwamaliza yes tamverani wolankhula zimenezi ndi Yobo mu chapter chimenechi akutipasa chifanizo cha chinyama